raha tsara antsika jiaby. Mba miambiamby ilay famille maromaro, mankesika zegny manomboko en direct. Fa en attendant antsika hira tandregny hira vaovao naboakako niany zegny, naboako niany. Voilà. Coucou antsika jiaby ato, coucou aye nareo la famille jiaby, aye namagna jiaby, aye client jiaby, client lamba volaniko zegny. Pampatoky papanea, tari bola, terkarena. Zegny raha vaovao. Tsy zegny tafatafagna niany fa momba koragna momba zasy temps semaine zegny. Maro be nareo magnontany hoe ipino marigny ma sacha bambam ndraiky temps semaine. Efa misy azaveko fa magnazava za de mbola maro foana tsy mahazo inona le nefa le raha simple be. Voilà. Le haut zany, ça c'est une robe en fait style zerko tato, c'est fait maison, de prix nazy ataoko 70 000 ariary. Voilà, faut teneniko eto. Bonjour aqui Angela. Azo lo mitsangana kely de tanao ohatra hoe nampoziny le robe. Karaha izy zegny pozinazy ty. Bonjour à vous tous. Bonjour Malia. Ah oui, on était commande robe, c'était une robe, mais elle mis par couleur. Ce que tu entends, elle est ravovosée, on n'a pas vu dans la famille Diab, ya. Papa toque, papa nea. Merci, belle. Merci du compliment, c'est super gentil. Contact, zany afaka amin'ny contact aminaka eto amin'ny Facebook eto amin'ny page naka surtout. Sinon mandefa MP de ndefasako numéro fa za ty Antananarivo de afaka magnano livraison dans tout Madagascar, même en France zay efa magnano livraison, La Réunion koa zay magnano livraison, Mayotte koa zay efa magnano livraison. Que zay o interessa de bien, vous êtes le bienvenu zegny. Voilà, que i koragna zegny zany anty fondement koragna antsika eto zegny momba zasy temps semaine, sacha bambam et temps semaine. Bon, azaveko loa histoire anay loatra amizay mbola kely loa de azaveko tsara loa. Zay ty be ta bon teraka ta tandapa zay jiaby. Nous on est 9 frères et sœurs. Agnatin'ny 9 frères et sœurs io, efatra zay baba raiky mama raiky, dimy zay baba raiky fo, efatra zay baba raiky fo, baba raiky aminay zay misy efatra de karaha zegny zegny. Bon, azaveko apodiko azavaigna ndraiky, on est 9 frères et sœurs. Efa nisy nodimandry moa zegny zokinay talagn'olo. Que agnatin'izay 9 frères et sœurs io, efatra amindreo io baba raiky aminay fo. De zay dimy zegny baba raiky mama raiky. Maro be question mandeha hoe bon
est-ce que zanakan'olo pravavy sacha bambam etansmena non zay tsy zanakan'olo pravavy fa zahay dia tena pravavy piray taho baba raiky mama raiky kibo araiky niaviagna zegny voilà zay jiaby hitanareo zay teraka tandapa satria mamanay ndraiky papanay zegny niasa tagny taloha zegny tandapa tagny zay teraka fa originenay tegna marigny papanay izy olo boka d'originaire mandry tsara izy d'originaire mandry tsara fa izy olo voyageur nomade zegny izy nandeha izy ke tasambava tô zegny nahitany mamako sendrizy nianatra tô de tô zegny tavoe mamako olo boka Voemary boka Antsarabaritsy ako anagnalanagna mandeha ambody voangy zegny agnalanagna jiaby zegny fa Voemary zegny la famille boka mamanay ndraiky boka Ampombo be tsaiky tanareo hoe Ampombo be Voemary boka agny zegny zay amin'ny la famille mamanay zegny mbola maro koa avanay Madera agny ke zegny zay boka papanay zegny tegna fa vienay zegny mandry tsara fa le vieux-nay boka tsara de nitarimy zay loatra ke tsy hainay tsara zegny hoe azovy aby avanay boka azovy aby zegny le la famille côté mandry tsara fa le avanay boka aminazy Asambava ao ndraiky maro ndraiky hely voilà ke magnazava zegny zany anty ke hoany zay mbola magnontany ampodikoeto ke zay amizay papanay ndraiky manay saraka mety mamanay ta Diego tô zay mbola hely jiaby zay maviany zay mivolagna hoe zay be ta Diego voilà ke zegny zay mavogna zay bon boka Diego fa tô koa zay koa nandeha tatananarivo taty zay nianatra ke boka varatra zegny tegna fa vienay faritry Sofia ndraiky faritry Diana voilà faritry ça va ya sombosombo featuring ndraiky danse zegny ampitandrinesako anareo zo io ke bonne écoute hely zegny atsika mba mitandritandregny hely fo sombosombony fo première partie hely zegny sombotsombony featuring reny amin'ny rahavavy zegny fa maro be nareo mangataka azo hoe neny manao tsy magnano featuring miaraka amin'ny zokinao eto fa décideko za zo fa agnano feat eky zay roe ke iboka zo atoato tsy maintsy ezahana boka zegny za vao bonne année mba hitsinjahantsika jiaby na bon ataontsika tube 2023 boka fa karaha zegny bon momba zay ndraiky danse zegny apodiko azavaigna teo oui za zandry aminay 10 mianadazy baba raiky mama raiky misy talagn'olonay zegny Judith Fenorso Judith tsy haiko na hainareo izy mpagnano basket be zay izy de faharoe Tanse zegny faharoe Hortensia fahatelo jeje manjary jeje le be feo be niaraka tamin'ny Tanse igny yo wesh dang igny zegny fahatelo aminay fahaefatra zegny za sasaky faravavy fa bon mbola nagnamboatra farany zegny papanay ndraiky namanay diko zegny fa za zegny alohany farany zegny aminay ui za zandry karaha zegny za zandry zegny teka mbola misy question nareo tonga de zavizavaiko eto hoe satria mbola maro olo volambolagna agny io tsy zandriny Tanse io zany karaha vaviny io mangalatahaka izy non za tsy mangalatahaka Tanse tegna tsy mangalatahaka style nazy fa bon c'est vrai ndraiky zay au niveau timbre vocal misy tovitovizagna hely ça c'est sûr fa za tegna miezaka tsy angalatahaka style nazy satria déjà aloha styliste nazy matetiky aratra ambolohany tansika fa nihira nefa za fo zegny no nagnano styliste nazy nagnamboatra akanjo nazy nagnamia le avy taty aminakahy zegny côté style vestimentaire satria za olo extravagant be boka za tegna le côté extravagant zegny tegna za tsy mamoro fa tegna za zegny tsy angalako tahaka amin'olo fa tegna za le extravagant za voilà du coup karaha zegny ke
Alors comme un style extravagant, ça vient pas de temps, ça vient vraiment de moi. C'est mon style à moi. Parce que j'aime ça. Et après, je partage ça avec les autres, c'est sûr. Donc, comme l'ambassade, tant que styliste, c'est partager comme nous, le faz ganaka. Moi, j'ai ultérieurement na casa, mais j'ai farang j'ai vidéo quand on farang j'ai tsara. Tsara moi les souhaits pire que n'impekanzo que tu fais po. Hoe Camila Razi izy miavaka boka tamina gataty ke zegny azavay ko za tsy mangalataka tanse maintsy maro be mivolambogna mangalataka tanse zegny hoe non diso be nareo ravako déjà le chorégraphie mitsatotsatoko ça venait de moi donc du coup tsy angalataka zokiko mihitsy tiako be raha ataony ary za koa mba miezaka za magnaboaka anaka na à travers izy io matetika à travers izy taloha fa zo boka za iezaka amizay agnaboaka le raha haiko à travers za tompony le art zegny voilà. Isaorako Mario Kif Music tamin'ny son tsara be zegny irany tiako ranao irany Zakaria bke zegny irany Zakaria fontsika roe igny. Bon, e karaha zegny ke izy efa nazavaiko anareo teo igny entre moi et Tansmena ampodiko ndraiky tsisy zay olo araiky baba araiky mama araiky za tsy zanakan'olo ravaviny tsy zanakavavy mamany tsy zanakanadany anabaviny papany je suis vraiment sa sœur, sa petite sœur. On a le même sang, on a le même père, on a la même mère. Voilà, on vient du même ventre de notre mère qui s'appelle Daline. Voilà. Karazenke. Wanzay mbola tsy au courant des arzaron vidéo. Satria misy mandreraka be question sasany, misy mandreraka be tsahony sasany ambadimbadika agny. De zay. Bon, misy resaka kely koa tiako atongavana koa amizegny. Oui, en tant que zay olo agnaty la famille, samy mihira, samy artiste, samy amin'ny inspiration nazy.
samy amin'ny feeling-nazy zay manko somary misy côté bon matetika olo boka jegoboka somary misy côté un peu extra zay bon zay ndraiky maro extra marigny e fa je suis vraiment la plus extravagante de tous sans m'inventer hein. Voilà bon que karaha zegny ke ka misy question tianareo apetraka ka misy question tianareo valiako tonga de apetrao eto valiako de zao fa tsy message zegny zay misy anao Christiniane hoe bon empaka zany ndraiky message ndraiky raha jiaby que voilà c'est pour ça que j'ai décidé de parler en direct ary manomboko jo zegny magnano en direct kokoa zegny za i-communique kokoa aminareo fan na resaka lamba vao mivoaka io na resaka lamba na resaka hiranaka vao mivoaka zegny de i-communique bebe kokoa agnazava bebe kokoa ino asa ataoko ino zegny asanaka zegny je suis styliste et chanteuse. Je suis styliste et chanteuse. Asanaka zegny asa roe reo. Maro be mivolambolagna aminaka hoe kakory ton'olo magnano asa roe. Bon, antegna viavy sur et c'est pas facile magnano asa roe zegny ndraikindraiky lonaka fa tadivako satria samy raha tiako zegny samy passion naka samy agnatiny raha tadiaviko zegny samy haiko zegny le raha na hira io ary samy tiako na mandraitry ke hoanareo zay mpihira na olotsotra zay te hiasa aminaka miresaka styliste teneniko za de ouvert be za tsy olo miavogno satria maro be magnantegna hoe sacha miavogno be karaha ty non maro be zegny olo tsy mahay za de za koa somary un peu discret amin'ny fiaignanaka amin'ny réseaux sociaux fa za olo tegna olo tsotra ary olo sociable be ary olo ouvert be za je n'hésite pas à donner des idées et tout mampankatsara raha za tia raha tsara boka za tia raha manjary za tsy tia raha raty zegny karaha zegny raha ka fa ataoko samboriny tagnako mila manjary fo zegny izy ary ataoko zay mahafapo client karaha igny amin'ny côté asa zegny de côté hira koa resahako eto côté hira c'est vrai misy moment za nijano kely mihitsy za zegny entre 2019 teo zegny tsy de namoaka hira araiky fa donc bon mbola se concentré hely za tamin'ny zanako zegny izy fa bon zanako faharoe zanako voilà se concentré za tamin'ny zanako araiky farany satria izy mila attention naka be izy mila karakaraiko be izy de najanojano kely izy sy le hira boka mampandeha za gauche à droite tsy tafipetraka an-tragno ke jo zegny fa hitanareo agny fa nisy nouveauté tu me fais planer igny efa niboaka agny ke jo zany agnaboaka araiky fontsika roe igny ke anomboko tsikelikely tout doucement zegny fa nanomboko zegny mandeha tout doucement zegny agnatin'ny hira depuis 2021 za fa nanombonomboka tsikelikely j'ai repris petit à petit hoentiko selon les vitesses je peux pas aller plus vite que la musique volan'olo zay ary maro koa magnontany za hoe na igny manao tsy mety malaza bon hay zoma malaza io tsara avy ndraiky andro tsara va atin'andro raiky karaha io misy olo mandeha rapide voie rapide andehanany de voie rapide koa jitsoany voie rapide anongany voie rapide koa jitsoany fa za tiako mandeha voie lent de za ka fa avy amin'ny raha tadiaviko azoko tsara izy azoko ambogadiny voilà Marie Ibra coucou anao mitovy amin'ny temps-semaine c'est normal efa nazavaiko teo hoe zay temps-semaine dia piraha vavy prêt-à-poky boa araiky mama araiky papa araiky voilà mamako zegny voilà zegny tegna misy olo mitapy mihitsy agnaty Facebook ty ato de tsy tafipetraka mihitsy izy amin'ny tany misy izy any ah là là ipompe écran ty zegny izy volany aminaka ke tegna foiré pompe écran ka tianao pompegna tsy fort ahoanao anao ka ty pompe raha téléphone tsy téléphone maminao tsy fort amin'ny téléphone-nao tsika volaniko zegny fa tsy haiko alialindraha tsy haiko lagny ty tsy tafipetraka izy amin'ny tany misy izy t'as qu'à pomper ton écran mec pompe ton écran faire entrer ton truc là dedans et tout au lieu de vouloir pomper tout le monde là makosha igny alipasitiko makosha zegny misy mangataka le toujours numéro de makosha
Hiranaka faela zegny tamin'ny 2015 mbola mahatsara. Merci Mackenzie. Velomo. Voilà. Alors hitanegna isatsika hely extrait zegny. Tegna tanindrazagna anay zegny boka amin'ny papanay volaniko teo zay d'originaire-ny ka zay ka nilevigna amin'ny tanindrazagna babanay boka Mandritsara. Fa zay zegny papako ndraiky dadilahy-beko zay milevigna Sambava ao. Misy partie levy bon izy ka tsy nitarimy zay sy de mahay histoire fa tant tegna mahay histoire tsy za mbola hely. J'avais 1 an et demi papako ndraiky papanay ndraiky mamanay nisaraka very temps zegny rô fa be de rô matsiaro tegna matsiaro le ny raha jiaby nandalo karaha zegny. Fa zay mamako voka Voemara boka zegny Agnalangna Ambodivoangy zegny manokana tsara bare mandeha agny fa izy côté son père de côté grand-mère anay boka Mpombobe Voemara. Côté maternel volaniko zegny. Bon, coucou, vous le gassi, fais-moi coucou ma belle, zay boka Befandriagna. Ok, coucou, Befandriagna Nord, je vous fais coucou à tous. De rien, Patrick. Patrick, ma cochette, ça va. Bonjour, Falma Padre Zako Avit, Sarubaria, Falma Padre Nadia, Boutifem, ouais. Zezenyo, ano ko may besosku ida de la benezing faz fatinis comme la besos coucou Hortensia Votentsika fa miboaka amin'ny YouTube un clip nazy officiel efa partager koa lien YouTube hoan'izay misy YouTube misy connexion misy forfait misy mega misy wifi afaka mandeha mijery. Coucou Edouard avy any Ambondromamy, bisous be daholo reo Ambondromamy agny zegny. Sacha Bambam ty ndraiky nouveauté fontsika roe. Merci Emilou. Coucou Samira. Coucou Enita. Baby, tu me manques, baby. One lover, one le romantique jab zahira zegny nareo koa mandiny kolo tianareo lavo zegny mba mandrotsirotsy anareo zegny iranakahy zegny zegny
fo mifampatoky mampanjary olo reo miaraka tegna mariky. Coucou Fanja. Merci Elia. Disponible à YouTube, il y en a caillou. Et fait clip officiel là. Voilà. Demis challenge, cozinha ang mandende ang wanaro pagkafijabi. Mangatako zegny mba participe kely satria misy fanomezana be zegny avy aty aminaka zay mahazo vue zegny amin'ny raha io. Misy fanomezana lamba sy lamba vita asan-tagnanaka zegny sy ino moa sy fanomezana kely tsy haiko karaha fanomezana tolotra zegny amezako mpankafy za hoe igny zegny raha. Amin'ny TikTok zegny fa misy extrainazy, amin'ny Facebook mbola publier koa extrainazy de libre betsaka magnano challenge kely mba participe ho an'izay mpankafy sasabambama zegny angatako an'izany. Coucou zanaka papako de Diego. Poupou ah. Ya zay zegny ta Diego to mbola agnatin'ny histoire-nay fo zegny be ta bazary kely zao mipitrahany. Tegna ta bazary kely maritry La Fontaine bazary kely tsy haiko hitanareo La Fontaine à bazary kely eo ho anareo jiaby zay Diego pavillon 65 ngamban'izay tao zay mipetraka mamanepaka olo tegna olo mba sahiragna fa izy nitarimy zay ary tegna nagnano tous les efforts mba navianay jiaby amin'ny place misy nay. Passagem sac na van. Zegny salega andeha ataotsika bientôt andeha aboaka atsika zegny ilo zegny vite karaha zegny. Bon mbola tsy amezako titre anazy, mbola tsy ameko titre anazy fa de mbola tsy ameko titre anazy fa izy ka fa mivita zegny extrait anazy de alefako eto zegny titre ny hira andeha boakako tsy ho elaka mangataka atsika jiaby. Bon misy mangataka Edouard mangataka mba ataovy re sac nanavany iny fa tiako be sac nanavany zegny mangataka amin'ny DJ kendriky koa za. Allez fasse coucou Lisa. Kami karaha lefadry ao fa mena fafapona ro niany yo sasabambama ma chérie, attends, j'arrive même pas à me Sakino namitakaze natono tinga isanandra nefa ngati fonao makadale empakano hanoni ale. Oh, regarde là, elle pleure. Ses yeux sont rouges de terreur. Sans toi, ce sera plus le même bonheur. Ni donner un autre comme à toi son cœur, sans se poser de questions. Ni terrorisé par notre trahison, tu lui as enlevé son droit de sourire, son éclat de vivre. Tu l'as détruit.